di pasaan. Ate, satabi jo di ketua sekretaris do sudena tua nami. Di Botarion perpumuhita poparanyo puta marbona. Kurang kita pura tinggi. Atunu do hoto poparanyo puta sauliling do mardipos. Maula atema ala ilia kamu do akka tiki muna ro tujung meetingon alana adong na prinsip si atau tak sesuai mungkin dang dibereng roha dang dibereng mata ala dibereng roha ate jadi ni pasah ma parjulu jo tu ketua alai sodo hanggita tetapi bapak ni sudah kian opung ni se Jose Eleanor Natalia daun Eleanor Nasia Medan di Kampung Durian do Nasida di Kampung Durian kurasa asa tabi ketua Bapak Sahaton songon situhuna pakate otta di Boringinon alana insiden dulu laon hari Jumat biasanya minggu malam do kita minggu malam atau malam Senin kita Zoom meeting alana insident don anu si otta. Jadi ketua ma papasahatot tu hanggita para tonggi di semua wakili urasa opung Elianor tabijo pendi Simamora sian Kampung Durian Medan. Ada hormat pada kami tu ketua. Mulia tema di moderator di tiki pinasahat natuiba so ketua panitia. Mulia tema di tuhatta mulia tema nang di kita saluhna na mga rohana madohoti jum di bagasan Boringinon jala jum tadi bagasan Boringinon tabay do songon special edition mang na acara khusus oma songot tindak lanjut ni pakatayota di 2 minggu na salpu pakatayon dari hati ke hati dohot ang giduli opusau liling para opusau liling mardomu mai tu ada beberapa hal sian konsep naso haru dope ditulu pinasida jadi 2 minggu na salpu nunga di bapak katayon tersongo dia ima taringot tu konsep ni tugu oputta boru tabunan songon ripe ni oppu hajuruan oma nahurang dope ditulu pinasida alai na 2 minggu na salpu mengatabai naka hatorangan dalam kata patorang disirupaning bahwa memang sian akka kompromi natawai sebelumnya nga godang bergeser mang na mundur ahon perjolo di desain na pinain ni arsitek lah dibain tu 4 pilar di jolo ni batang tubuh ni tubui na pabuahon na 4 oputa ima anak ni hajuruan di 4 huta ima lubas Simamora op Marbona di dulok siapa op Watunu di Stonggi op Sauliling di Talpe op Mardipos. Hurang ditulu pinasida konsepon na dibain 4 pilar di jodoh ni batang tubuh ni tugu kemudian dihapus maun dianulir maun gabi di surat toma guarnio putana 4 di batang tubuh ope muse kurang disetujui nasida jalalaos taului doon anak pula di surat be guarnio putana 4 di batang tubuh ni tubui jadi sonari konsep ni tugu ima na dicanangkan ni panitia ima opputa sadada tu boru Tagalung oppu martubur boru Tagalung oppu Raja Boksu boru Tabunan oppu hajuruan boru Simajutak boru Silitonga boru Tabunan alai ope hurang dope di tulu pinasida songon natabereng yang di layar
Sono ma konsep ni tugu. Jala konsep ni sarik-saring opus halada tu boru Tagalung iso masarik-saring nan no duaca opu martubur boru Tagalung iso masarik-saring na duaca opu Raja Boksu boru Tabunan iso mapenot sarik-saring na duaca molo opu hajuruan boru 5 juta iso manno sarik-saring na boru Silitonga kebetulan boru Silitonga opu tabur boru Silitonga nunga di patipakyan di simin ni opu atunu di duluk siapa on anon boy do peta diskusi hosongotia na lumenggan alai memang di roha pasadao manian opu taburu dohot opu taduli unang gabi marsirang tarsoni manon alai ba sehatatta dopio tujulan nyarion jala saring-saring ni oput taburu tabunan dang baenon di horong ni marang di songor ripe ni hajuruan jadi di hajuruan non nomor 7 oput taburu buru tabunan holan gowardo anggo saring-saring na di oput ka Raja Boksu ma tarsoni ma konsep na di paen panitia do na utasepakati di pengaratuan nang di huta nih kumajo secara resmi nang disepakati melalui rapot di huta tanggal 10 Juli 2021 dari secara cara suara bulat disepakati doon jalan memang rapot ini dihadiri kita na opat memang dang 100% peserta hadir alai sudah jauh melebihi quorum artinya secara quorum kepesertaan ni rapat dianggap sah secara hukum dianggap sah ala memang nggak boleh dihadiri lebih sia 10%. Jala alai ala hita namar hamarangi tersong nama saboto dari namar hamarangi molotuk piadong akka ahang kita na hurang dope menelupi di konsepi dengan do hita makatai jala memang dimulai mapakatayono 2 minggu na salpu jala talian ma waktu tu nasida 2 minggu lau mamikir honon tersong dia ma anon narumenggan asana nange dipikir nasida jala boy maju nasida makatai di internal ni opu sauliling jala ngajupang betikina di bagasa poringon tanggal 1 Oktober 2 minggu setelah pakatayot tanah 2 minggu na lewat di sonari ma tabigi songon sikap pernyataan sikap ni nasida mau roko kami nian asa dilibat tu sudi komponen ni opu sauliling dari pengaratuan do nari huta asa unang bean non mula-hulak hatat tabe masalahon asa final maon jala asa ujur kita mangulahon sakat tahun mangulahon ulau tahun tujulan nyarion una serong besongon batu sandungan di hita saluhukna asa turus roh hatta lau mangulahon jadi songon iba binasahak ma tikion tu anggidoli poparan ni opo sauliling ngari dia nasida so da pinasida ngaro sa video Rexon Simamora nga tarida na anggidoli songon gambaran anggidoli sebelum dijawab pamu kanak ni Raja Dohita kanong nama 2 dia naung dibuat tamu songon kebulatan sian hanggita tonggi-tonggi takas pabuhamu tuhami alana molo paju pak kita na langsung face to face bohi tu bohi maul nama jadi on nama si tubege honon nami siapa paran nyo putta sauliling asa bohi hami peparan nyo pu Barbona atunu dohot mardipos bohi songo pegangan nami
akka rencanata tujuan narion. Ngai pasak ketua non ulasa langsung matu nasida manangarong dope komentar sakita akan tutua nami panasihat nami langsung mata bigi. Langsung mata bigi balungin non pa pasak manot tuklor muse molarong dope tanggapan. Oh, mata bigi majok. Maulati ma ni pasak ma do sormat tuhang ginami mewakili peparan putta sauliling Serta bijo amani Andela manang Rekson Simamora sia Tangerang manang sia Jakarta. Isodora mungkin dibagi serta bipendi Simamora sia Kapung Durian Medan dibagi dora non. Jadi cuma atong tetapi ya para moderator takasya para majo ala hola salahnya para opo Amandela yang hadir. Apakah dua isem dua Opo Eleanor. Ido ngadua. Imat tong, apakah contohnya halakun na dua ngabui songon na mewakili peparan no pemardipos atas songon ni marupa yang takasi ya para majolo. Sauliling. Sauliling. Sorry. Ulala ketua nunga mungkin ya alana nga dong mungkin rapat intern ni oputta peparan ni Saulili kurasa ngadong intern. Onna mara suara sian hanggita mungkin. Ano asa takas lo toka perain no, oke lah. Oh ido. Melati ma urasa dangau pasatun no tutuat tama ba manang na permalang manang na par samosir penasehat ta isi do na pantas. Penasehat par samosir lo penasehat. Akka par samosir ma. Sisa ada sukum mahida tunasida. Mama. Masa amat tong abang do kurang sehat. Baharo na konapin. Oke lah. Jadi mulai ate mari kita saluhut na. Buka masker biasa jelas suaranya bah. Dulu matu debatan na mga lehon hahipasod dihita ukap ni rohala ho patupahon rapoton. Jadi tu ang giduli nami na siya si tonggi naking awal na nga di pasat ketua pakatayota topiknya pakatayota di baga sebudaryon jadi mau lihat mara di pasangai pihamu hami nian si hatang dokon naking alai saya dokop kamu ba iba madokon mewakili manumai paparannya puta sahadatu manukun tuhamuna manukun tuhamuna ang giduli nami opo sauliling songonay sukunidongan nakining at tarsungod dia ma uroha kesepakatan namuna ding taringot tu na adong akabida pendapat dope di nanak sipatu pauta terlebih ma di tarap ni opu hajuruan molo di konsep nakingai patorang ketua ba tulu ma opu buru kasian opu hajuruan ima opu boru simajutak boru silitonga dohot boru tabunan akhir-akhiron ubagi kami hamuna dang setuju tantu pono bedisi boru tabunan opung boru tabunan jadi bornginon acara resmi mau rapor resmi mau dihita peparan no puta upacara saladatu seluruh nadi huta dohot nadi pangaratoan asa ubagi kami jelasna so dia doang gedoli patarak kamu ma tuhami putih ma sirono nami tuhamu molate jadi mah oke Irang na tanggal 2 hiat tahi setabi orang na tanggal 2 hiat keputusan bado hari Jumat tak pernah 2 minggu tanggal sadar alana pamoton ni nadiba mersugo do idotong alana son alana gudang do berhalangan non hadir cungon Persanggau Kalimantan Barat Ramli imana dong boy alana dong se ulau ni halaki sadaron namodingi paribanna
Terus permeda muse aro dan ang boy keluar suarana na baro hira-hira. Eleanor. Opo Eleanor. Halo. Betul mo juga. Opo Eleanor. Dang boy na dibagi mana suara ta. Jadi suara ni mana pinaktabigi. Di HP ni mana ini bermasalah. Opo Eleanor, coba jo keluar masuk sa Linaya. Coba jo keluar jo stokin baru masuk musik. Baru masuk musik. Menulis jelas-jelas di apa? Aidang buhi dia muna sudi puang na waro. Ayaw be. Alayo memang SD 12 Sony sih lo. Tentu lang buhay sa konon niya ba? Iya, kon transparan dotok sebenarnya. Ang minoto mang naisi kan? Mang nakabadan intelijen dong. Papu, dang buhay dia ho di chore to. Bodoh Isi memang. doh. SD sa Memang pulo. ledang tebunod na ba dang hormat. Odo na sorma, justru na sorma kang minoto mang naisi chol mana. Bodoh ni pakalor, ledang tebunod ba sa ngoni. Nang pakaluar mo. Taksit tok sono na. Bujuk di mana jo bujuk kisi do asa di patandahon. Oh, tok patanda pirangolo, mabugahan na pirangolo. Di keluar rumah. Ikeluar ko may nagtikos niya. Taktikos niya. Pakaluar may. Halo SD 12. Ay perciro na persigotom doy. SD 12. Airang napas koti SD 12. Halo. Bang Nao do ala di kodi ni haton kan SD 12 du kodi ni haton. Itu tong masuk tuh. Nang ala niyo dang. Partisipasi ada peserta doi. Laro ba pakaluar may dang ngosarong ngosol mana. Tapi masuk kenai ya. Tapi untuk kenai. Apakah po madali? Olo do wala na bibigay pe. Satabi jo ala moldora mungkin par kapung durian opung ni Eleanor do boy muncul. Memang informasion recall kembali dora tanggal 2 na. Aku berpikir hira songoni do na marai mupakat na tabigi Alana kedua. Alay satabi jo kan alana kan di boto halaki alana ku telepon piga halak nak kiningan. Pamotoan ni halaki mersugut do. Itu jadi. Tapi natuari nga tabagi hanat jadwal na. Jadi nggak disiap pokalahi waktu na untuk mersugut. Oke, baik keputusan kedua. Ben. Keputusan kedua. Baik keputusan tung masuk perang masalah tetap terpersiapkan. Iya. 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 Apalah, Pak. Menurut Anda pribadi. Era buti mo do tinaka sama jo dia Paradiba sama ni si Andela. Sebetulnya nian nang apalah dia bion kan moro nga makataya hamu di internal niya sa diling. Sebetulnya moro wala na para penaing makatahon ang masala bi. Asal manaw siya katamu na irin na hurok. Alana tong nga ibarat na nga disedia kalahi atong waktu na kan. Ida tong masuk to. Ay bu idu sugo muse. Nih. Lagi masuk god. Jadi hirabuti mau rasa ketua doho dia kahanggi. Kurasa malam minggu malam pe merjum do ita manang disipi tapasa dan non nauli ya. Ya sikitlah bagi. Ate. Alay nak pesongoni adorak susahat tapi gijo tauda ngijo muse tu paparan no putamar di pos di sodo nasida. Bapak Nisioli palana narai. Karena uli do pasahat. Asa tong dibegi ahang kita par opo paranyo puta sauliling kan.
Alanang dang boy hurasa di buat keputusan molo bapak ni Andela do Sonari. Alana songon itu memang apa tanggal 2 do agak curiga, agak bertanya bahasa nak hidup benda usuk kian na jumoni. Tanggal sada do. Itu mau kita rakit. Alay mo tuh kesongoni, noro. Dalam Amerika kalender sebenarnya 2 minggu do dari Jumat ke 2 Jumat. minggu dari Jumat ke Jumat. Iya. Tanggal sada jatuhnya tanggal sada. Iya, dalam Amerika. Alay mo tuh pega di tanggal 2. Alay sudah naik keputusan tado. Alay na benar rokon lagi pada hakikatnya kan. Molo nang makatai do nasida peparan dia putra sauliling ba kalau istilahnya hora juru bicara pe pasahaton hatai sebetulnya aku nang salah be. Jadi do Oh so ima so pendapat tu ba akai so ka penasiata sukuni boy do tong do nang do horon ni para moderator do nang suku jo pendapatnya karongan abang par Jakarta contohnya so dia alayo anggo yang pinatak ka sama tu para niba ama Andela molo apara penang makatahon nga sahat hamu kan anu nga sahatan. bayi ba sebetulnya ako na masalah bi wala di hakum da alay pinasaha mo joto ka hita sa luhupna so dia pendako na ay ngohon na makatahon naman ang apara man Andela tak pala masalah bi ora lain. Ate, sebelum kamu jo pendapat jo. Akak Parmalang jo, lihat kamu jo pendapat. Akak Parmalang. Mau lihat. Jadi, aku pengen nangit suara ma perah. Bago. Gelek suara bah. Huingot tikiniri tadok 2 minggu. Jadi jatuhnya memang ikut Sonari do. Ido. Alay Eropa ni atu mersugo maga benina. Aku pedang masalah. Alai menurut perhitunganku perkiraanku manjo dari Jumat ke Jumat kita sama aku pasti makatai peparan yang gidoli pas tonggi taringot tu keputusan no jadi mang naholan halak pe anggini ba amani Andela pasahaton salah dang masalah ini mesti apa disodot tong rapak kita do tanggi dolita pemardipos asa boyan no mesti tabiki. Oke. Nani yang gini bayi naking amani Andela buit ibana pasangan keputusan ni halaki. Jadi ta mulai madak pola buai. Alai perlu mesti mersugut bayi rap. Tak pola lai didok pemajo hasil keputusan dari Sonari. Ai dotong ai orang nama begini tak. Oleh deh. Malate ma tu Akak Parmalang. Situ nami jo par Jakarta jo opung Gabriela. Ngadi Sunda Sutarida. Mersuara jomu. Situ nami. Era agak medau mana sian apa ini bang. Sebelum tu Pak Oli dah. Sebelum Pak Oli. Majo anggi Bapak Evelyn. Situ perjalanan sempurna Medan. Baru ira-ira. Ay dia main dono kuat songon aparadoli apu Andela lo teh itu teh Amandela Pak Andela Paraniba pangguaraku ba opung Gabriel opung Gabriel Orang ini minggu salpu kan li gaplang di patorang lo dia mah utata Riason akhirnya boy nanga pasti boy waki dia kebutuhan ni ang gidoli siapa paran dia puta sauliling bawa non secara pribadi tak dia tahun ada gas salelingon tetap madalan juto nih. Jadi unang ulo hita bagi jalan pola. Apalagi kamu akan Jakarta, ngading gak kuberek persaurang muna. Jadi unang ulo lagi kejuruan disukta bunon bagi berdua 2 minggu na salpu. Itulah lagi butuh ada batari sonap lima. Dohirairan ngabuy waki nang bagi berkutak di arena negro. Alana lanjut terus. Tuh jadi gangguan komos
dia hingga salelengon, silaturahmi na hingga salelengon, tetap dilanjutkan 7 hari. Baik, songonima pendapat saya. Malatim siya Medan, si Suwa dan italo si Tua Rubete. Ada satu abang amani Natalia si Medan Priska baru dapat mujan biji. Si Sarahata mah ay sarupa naman. Malate akan dapat. Kasi di saruna non si Papa Gabriel. Iya, kita sudah. Kalau sudah bersedih. Oh, Maira. Pikir aja. Oh, Sementara boy sian alana pamalagabi apian non HP nata taparsita terus atau maksud malate mah dia kang bapak ni si Natalia siam Medan Marelan. Kira patak kacamu jo sebelum tu hangginami parstong kita punya. Ni pasajo tu bapak ni si Olip Jakarta peparannya Putamar di pos. Bado karya cok kamu tong pendapatmu nasenari idoli. Sabuyan terakhir man nota bigi ngabuira songon pendapat ni akka hahanggi dakian babuhamu man non amang suara nasiano putta saulina dak setuju hamu songon na di pasahak manang nasi tuju parsaurate itu hori ni bapak ni bling unang gabe luntur dak pola gabe alang kita berjuang besar dohi akan nauli arong na molope dakse ide hita akan nauli arong do muse tikina aka boy tapadenggan alai unang gabe kendor manang na gabe songon tahun 76 gabe adong hira sekat manang pemisa antara ni hita peparannya putta saladatu adorak sutu ala hanggidoli nami parstong kitong gini pasak majo tu bapak ni Solip. Oke, Horas, di tas dulu nah. Horas. Jadi senang di muna. Bilang aku dan. Mula dinggah kamu haduli nami. Kami ang gidolimu mangihuk mami dah. Jadi kak nami. Baru dasar tu bang ni ba opuni Gabriela ai sakalahiro rupani keputi. Terima kepastian na. Asa tabot mangulaho. Ima jo pendapat sana jo abang tu moderator. Ginami putih pos nasian si Bakko. Oma ngasudera tapi gima pasatay matikion tu hamu hangginami opusa uliling. Songo dia nialak batang arong doninna na dia hani tangiang aru karena te. Na pinawakan ni Tangyang. Naparuha ni Tangiang. Kami pe ulala Hami pe hulala hami songonima mungkin sian hanggidoli nami opuni Gabriel nasian si tonggi nak pe di pangaratuan. Ahana di pasa muna omma final na borngino si babagion nami. Alana berlanjut na meta terus tu akka rencana na ingro. Butima pasat tami ma. Jadi apa nama? Inama nih. Oh iya teh. Jadi mau lihat mah tutu di kita di Tuhan apalagi bornginon. Oh kita marpungu namar hamarangi, namar hadoli. Jadi molohami langsung matu depoin nate. Jadi mau keputusan siap kami sian paparan yopo sauliling sude alana nggak boleh dirangkup sudah naing alana gabe alana sebagai berhalangan hadir don naing. Jadi ya alai berhalangan hadir nauli don. Jadi keputusan nawi si pasahatokku arong do tolu. Ai se dona makatayon na. Ai so humodo. Ai so nagutur. Lanjut Maya. Lanjut Bang ya. Jadi naparjulo setuju mahita mabait tugui parta dan putai sian sahalada tu sahato puhajuruan. Napa dua hon unang pula ditaringoti akatarobo kapartuturon. Napa tuluhon
Hami peparanyo putta sauliling dan setuju ngolo dibain gabe ripeni o putta hajuruan ima baru taburan. Ima keputusan cak kami. Ima finalna. Alana nga sudion pokoknya au ma juru bicara ni au mana diutus di son pasahatonon tuhita saluhuna. Jadi oma keputusan cak kami o putta o pusauliling seluruh Indonesia ni ngoma. Songono mahira-hira nabuhi pasahat. Mulate. Malate ma di hangginami o pusauliling na pasahaton opsi manang na gabi pendapat sian o putta sauliling adok tulu. Na perjolo hulangi maju satabi setuju dong mabait tugu. Na padua hon dang dibain buru tabunan di ripeni oputta hajuruan. Dak nomor tulu nakpe nakso se beruruk nomor nanon nakingan dak pula dihatai tarobo. Lalang ngata bigi sudi te ketua dosita sudi. Memang odo na gabe nama ul nata pikiri. Jadi Setawi japra ngadi rekam sekretaris nakia non. Nunga pasti. Oke, mantap. Jadi odo na hupea na gabe hupai mahami di hangginami pusauliling. Oma istilahna nga terbuka dan gabi merhulik-hulik ngacape di huta pe gabi bolak-balik do tita di pangaratuan. Kira-kira dang adong nabui pigango kata na gabi songoni pendapat nasa kita. Alayong gumalamong ngatakas be. Noton ba inamara ketua ni pasah maju tu ketua bado pendapat tak asa madok meleate manang na bado selanjutnya ba pasah maju tu ketua tu poparannya putta sauliling. Setabi moderator. Di pasah tu na di huta maju. Aidang keputusan kita. Aidang aktif nasi dah baru nak syarat tadi Bapak Apul. Halo Pak Erik ya. Pak Apul. Halo. Pak Erik. Halo. Ya, Pak Erik. Ya. Halo. Oke, Ada lanjut. kok makateno. Pak Erik. Pasal tami aja sian Pak Erik sian Bercamora. Mau lihat marihamu pangarato nami kita saluhu na pinoparnyo putta saladatu. Ubahin na gabi lanjut pe taulahon sakap tahun marbocur mai marmula mai sian nau pakateo nami di bona pasogit kita na marangi nanaing mabai pertadan yo putta. Arong do marang na piga-piga hari pertemuan hulah kami di bona pasogit. Jala dihadiri sudah kita na marangi. Gudang do dison pergumulan. Termasuk pendapat ni hahanggita nasian si tonggi-tonggi. Nama dok ikon jolo paro ottaro oputta asa taula honon. Kuoloi hami. Alaya dorak suhula kami na padungohon oputta dunga jolo adong dihami kesepakatan molotung gabedang mardungo-dungo oputta. Atar songo dia mananaing siula honotta. Sepakat mahami disi konsep nabinain ni pangaratoi ima siula honotta. Jala sudido sepakat disi. Kuulah kami doon naparohon oputta. Anai ima tikina tangro oputay mardungo-dungo. Duksae hulah kami na parahono putaon ala kebetulan dang rodisi aparani iba Pacandra dengan alasan ala sebagai situa ibana. Gabelau dohami termasuk na tua-tua sian sude pino parnio puta nakpe marutusan khusus madapoton Pacandra.
kuhata hok kami mai naung hula hok kami parohon oputa alaidang mardungo-dungo. Wado roham Pak Chandra niktuhami madisi sesuai tupak kata yotta sian awal. Barang ro oputai nadia do siula honotta. Takas doi dang na holan sada dua tolu. Termasuk do hahanggita sian pinoper ni opu mardipas di sini. Dohot hahanggita nasing nasian pinoper ni opu sauliling. Ahamadi dokon Pak Chandra. Molalunga taulahu si songonia akka amak tua. Badang ro oputai. Dia manaung tasepakati ima taulahon. Molo taringot oputa boru dihorong ni opu hajuruan. Laos tabai pedisi boru tebunan. Dan adong mabotoi selain hita pinoparna. Awal ni ima gabe sepakat mahami lau mengalului inganan natipak inganan ni nanaing oput tahun. Do tu si pacara. Dia lau mangalean uang pago-pago songon ganti rugi ni tano ni pinopar ni oputa opuat tunu langsung do pacandra mangaleani makatahon. Jadi molo adong dope hulana di antara ni hamu hahangkinami pinopar ni opusauliling nama dok dang sepakat hami na dia do sitio nami hamu pangarat do manang na hahangkinami na di bona pasogi molo sian awal do hamu bertahan na sian opu raja boksu do hamu ra ulau taot sakat tahun muki bohyat do tapendingon. Alaya lanunga disepakati. Hahanggi nasian sitonggi-tonggi. Ido aka anggiduli ubahin na gabe sahat tu sonari nunga tipak inganan nanaing inganan yoputa. Jadi molo songoni be pendapatmu khususna tua parani iba hubari so aparani iba sirekson. Molo songon memang ido kata ni pacara tuhamu na pangaratona ba ngater balik be au bui manaksihot di mana disodok kana tua-tua sudiru hami pinopar ni oputa khusus madapot ni mana alai mulo sogoni do gabe dido kokona kining sude pinopar ni usauliling sa dunia nimmu barak kubota be isi do nuaing dison nagabe sitio nami dia do nagabe pegangan nami. Jadi mana mazo pikiri hamu hahanggi nami pinopar ni opusauliling. Sian sedani rohamuna doi manang na ayami terus terang ma kami mengulahu sonarion ikulanjut do tetap do berpedoman tu nani sepakati ni pacara. Mau lihat mak? Malate ma di hangduli ba sian si Gotom si Mamora. Bapak Erik manang Satabijo Joksan. Oke. Satabijo ala di Tornio Burniwa gawe olo lupa si Satabijo bangda. Olo. Joksan si Mamora. Ima macai takacian macai labukik ku begi suaramu nai. Au molo begi suaramu na musita begi macai tigor. Gawe adong kebimbangan. Ini suku jo padua hali jo tu hanggi nami opu Gabriele memang ngaon kebulatan ni sude peparan ni oputta sauliling na di pangarato wado na di huta asau nang gabe hirana tatana natalopa manang na gabe mula-kula musepak kate otta manang na odo suara buat na rapat terakhir hamu peparan putta sauliling takas do bigion nami songan dari patorang ni hang ni basyak puta dakingan tu peparan ni putta sauliling butima. Jadi Audo? Ido
Jadi ngang kesepakatan nami Sudion, alana akan asia Bengkulu, akan asian Siakuta, bahkan asia Medan, ngang kesepakatan nami Sudion, akan di Jakarta on. Jadi songoni do kesepakatan nami bang. Jadi songon nahudok konak ini nama, ima keputusan. Alana ahun na menyampai hoddo kan, alana ngang kesepakatan Sudion. Jadi nggak sahata kami rupani memang oma keputusan nak. Jadi setabi itu ka dihamu hahaduli nami asama kata ijo sebagai na tua naung lao kami utusan madapoto pacara atar amak tuam namara no tua unak jama. Jadi sonodo donok kulihamu na sudina akka yanan konna mangarato di pangarato alana marmula ni ini maksud dengan tujuan nading ganon jolo mangalap hata dohami tu pacandra ngadi patorak pak iri na keningan sudi pangiduan di pacandra hului hami do hului hami jadi hului hami rupani sepakat emak lama hami tu stong-tonggi bah atas honom bah mulai karena uli nading geduna na ka parsita doh na talibui boha kira-kira dipuhai ma tepat sandra butimai iya oputta tutu tohodoi ba kolak kita ma ubotei na songoni i oputta tuksata surat to penoni ngarong tepat inganan nih di sitonggi-tonggi di siapa di lubaci mamora ido hatai atong morsongoni dinggame atong batosongan dia maksud dengan tujuan tena dinggani ba maju dohida maju jadi justru yang nido rupani biar nagabi sedema rohanami meninjau lapangan nganan tai ima nadi tanwara do pacandra habisi ba buku jaksa sebagai palas rohannya lahina las rohannya nasida adong bui patu-patu ingat upas hatami do songon pago tu paduluk siapa lasi mata dulu hipi gak betul bekali mau para tahami dan bui be mulek molodung masak meida songoni ma nami dari hutau mulai ma di na tua nami nasyakut mamak tua malate mamak tua semangat munai ngabui hira huber kami pangarato dang na mundur behita ikumaju na mahita dak pailon nami hamuna di huta dongat tubuh nami di bona pasugi motivasi di hami lau maju hita alai ala dok berbeda sauti nakingan ba di sido na boi gabe kita tabigi jadi adorak so tu anggini ba peparana putta saulu ilang musian non ni pasah maju muse tu ketua ta baro hira-hira ketua ta peparana putta salada tu mulia tema di kita selalu nah dan mulia tema di Paradoli Amandandela Opu Gabriel anak ini Gabriel pakai P. Oh Gabriel. Iya. Oh deh. Mulia tema ngadi pasahat aparaku saluhuna asadaw ni rohamuna di internal ni Opu Saudiling. Jalan atakas behubi hami aparadoli. Ba songon tanggapan non boy marili anak karo ngarupaning aka ide-ide gagasan alay nak kining ngari pajulu ang giniba nakim bapak ni Sevelin
tuk songo dia peru paning nak keningan keputusan nabi nuak ni hamuang gidulina ni anggo di persauran doho dia ka ruhu-ruhu ni perhamaranggion unang maga bisiga. Jadi kebayanot terus ada kemajuan sian aka generasi najulu menutup berbeda pendapat dalam sesuatu hal unak pola gabisiga aka ruhu-ruhu ni perhamaranggion. Mamolo arongan non ulau di aparatku unang lupa manggokonao atau menggokokam ya tersongonima unang gabisiga aka ruhu-ruhu ni perhamaranggion selalu unai kon hotma asa masalah perbedaan pendapat aka na lumrah dui aka di namar hamaranggi. Alay na orokot mula tama nga buhay man no tatanggapi alay at dorok sa tatanggapi sa luna tu kelanjutan na laos disodo no aing ba ang gidulita peparan nyo kumardipos asa tuk takas songon songar teda di balanga do sa lugu na asa tuk takas unang arong be huli-kulingan dihita. Jadi ba nakinga sanga sa hurokon niya na sa masuk niyan opu berlian alay mungkin masalah teknis nang rabuy masuk ibana ku telepon muse nang buy masuk nang muse telepon nakoto Pak Sekjen telepon masuk pakai telepon biasa kebetulan telepon biasa darah pulsa wah naurok asa takas sodop yang ini Pak Olive kan nggak di mana Ido ibagas do beya ibagas do naurok molobui makatai do hotok puberlian asa bulus tapatakas sonari asa dong mendampingi Pak Olive ang sinorna kalau pihak telepon kita ho dapat ko si berdampingan ang ido oke we so jan telemed betul mana Nakpola. Oke. Mantap. Tema ngosongoni aka. Kanadinggan. Tabat tingdo Pak Oliver. Ido. Tema. Tema kita jadi songoni ma. Urala sosok pasak maju tu moderator muse. Alai ima nakingan nahurokon laos tapatakas matong anggidulita okmardipos. Songoni Bapak moderator. Pasak maju moderator. Melatih di ketua na selalu mengambil keputusan nalau sidalat penota. Adorakso tu Pak Olive ni pangido sangat joto sekretaris tala na pemikir do sekretaris tao. Akan ribak bodi padum akan narudut boido dibandingkan. Sekretaris termasuk marwana tinggi do. Ai Holan Jum tiap hari kau dilihat do waktu nalau pasti ngotok kita akan mengalian gugua pe terus di forward manang na dikirim tu grup ta luar biasa ate baru pendapat ni sekretaris ta lihat jo tiki itu nasida jadi melatih marita keputusan dokter lagi mari lamu sekarang luar biasa do kami dapat sangat itu mas sekarang nih terima kasih dia mati ya malu petusan nasian upin opernya tidak mak saya ada rubahna pasti secara pribadi molutuk pe misalnya hamuna anggidoli nami jadi adong ya katakanlah berbalik ataupun berperubahan secara pribadi adong dan sendiri pada waktu kalau kami pribadiku jadi amannya pelin ngadi awalin nakidolo molotuk pesongoni adong perbedaan di hita adong perbedaan membuat sikap yang kerencanata tuakanan naimannya tong dia ka dus niroha dia ka nauli nadinggan naneksi jelahata tu juluannya rion di Pulau Jawa na di Jakarta termasuk lumayan doa mutopiga di si pinoparnyo putasala datu jadi intinya panggil beda pendapat dalam batu paut guna ton
pos doroha tong do anggo hasadaoni ulah honemu pakka ari-arina nanengro ima dina mangulak kasilas ni roha dohot habot ni roha modern melatih merita molotung adong na urang lobi au pasa di bagasa bernginon au minta maaf perjolo pasa matu modern melatih ma di sekretaris nami jodoh kami do di bagasa roham rohani hak agak mungkin menyayat agak terduga adok song putusan lain tapi dia kan dua jangan jaringan di pudia musipai mau ubigi hami jo pendapat jala keputusan na siapa para neoputama dohot hormat pasat tami tu Pak Olip sian Tangerang Jakarta Bekasi ya Bekasi. Oke, mulai ada orang sudah yang pun langsung makatai setewi si pahot si mamora di baju pendapat nara unang hulon na menonton kata buaro ayi tong do harga di mana anu anak kini nga dambe aku bilang go lagi na lagi mana do horak kilat tong iya ala adong mangigil akang adong digil suara mbak bapak di Natalia marsuara jo digil bapak di Juli ate kita selalu lah. Jadi perlu menanggapi bahwa sianat putusan kita takas dinegi jala las doro harisi molo secara pribadi dengan dong kata mundur maju terus iro molo uloton aka amang do taka ngina dari utak pribadi kurasa doang pasti seturut dulu sih dengan dong dihita istilah mundur maju terus tapi dohan ni iro nakaning opu Gabriel setabi anggiduli aku na mga liang kabaran do, dang namang gurui. Ala, adong do piari, ari tamar pikir. Saunari kan na naik taulahon, ngabain pertadanyo puta. Artinya, monogaris besarna, mabain silsil kita tu generasi tak berikutnya. Itu kan si payuti hutota berbeda-beda waktu. Tahap nyepuk tanah jolo, songonon, akonna songonon, selanjutnya songonon, satu ita sonari. Artinya kan molohitan manuratun secara songonon, dan laga beholan di nama sonari kita berpikir, tongdo ikut pikirata, jalan rapor rohata, so dia akan nama saja putana jolo. Contoh lah kaning, nagabe hari kita kan nagabe ada masalah politik, masalah guru tabunan. Kalau tapi uti do silsilahnya pukta, mau kita sonarikan hakaristeno nama kita. Nah pasti pola pikir kita mengambil sikap, mengambil keputusan pasti lebih banyak dipengaruhi hakaristenon do situasi saunari. Alai kadihita doi. Wa modo dia pesa pui do dapor hatta. Kalau harus saunari tak kasaboto, boy do apa? Apalagi mesti di panurat tapi sehari boleh tapi jina artinya dang salah tak tersalah kita langsung dia masalah dulu ya kita sudah emang zaman ni itu nama masa pada saat ini tak tahu buta Islam maksudku siani maju kita berangkat atau berpikir unang sian hakaris di sonari unang sian pikir kita sonari mau pikir kita sonari oke. Alai barani nama doktor usala daw sian opuhajuruan rasa udah pesoni
Aku Kristen. 2 istriku Kristen. Putokan na dulu Islam silom. Nah, itu tong bagaimana lo? Aku sering mana? Dalam hal sono Allah salah. Langsung aja putar na dulu. Tak pernah kami termanalah kami mengenagabi dia. Soalnya berharap bikin ni lau kita berpikir tu situasi na dulu. Dan itu, au sonari au di jam sonari. Ustana rekausan opu hajuruan. Anak Kristen. Jadi pas alamatan orang. Jadi setelah bilang dia kita dan mereka bilang tuh dia asal salah itu generasi tahuan. Bisa tangguh itu seperti tangguh segala macam. Coba jual gitu nih. Terpahami situasi. Jangan dong dihita negara paimangan mengenai segala macam. Tidak. Ada kata tahan. Bahasa pola kehidupan dah jolo di dah pola gabe sikira berdapat sudah berada tangis ini berparapat soalnya dong juga nak tangis musik tangis pengharapan mai abang saya ditanya oleh kawan kita penghidup ta dengan oksidono kurope itu hangi opo pusauliling. Aku pribadi berharap memaklumi situasi berputar julu. Ikut rapak kau kita, ikut rapak. Hidup kalau penghidupku orang. Kau apa soal hidup penghidupan? Jadi saya ambil dulu. Atau apa dong atas. Helih-helih mak, lakam mo mengelih-helih. Penghidupan nami. Rasa sepakat do akan itu kata di tapi sepakat do dang ditersi serta. Jadi rasa soni bajo angin dulu moderator sementara senau. Melate matu hang niba Bapak Nisi Natalia Nasya Medan nunga cukup panjang lebar di pasar Nasida. Pendapat na luar biasa menurut tahu. Sahak maitara tu Bapak Nisi Olip. Arong dope hira-hira langsung mata pasar tu Nasida. Langsung mah. Asara menanggapin dan sungo-sungo dia. Alana di hari-hari nang lewat kira dong do pegangan nami tuh hanggin nami pemerdipos. Jadi di sesenon perlu do bikin nami museetong pendapat nasiano putta di somuse parane putta sauli 5 BG. Asal pasatami waktu do tikio tu parane putta merdipos manang mewakili maiso Bapak Nisi Olip. Nah, ubere kami siap peparan tamar di pos. Lihat kami mau waktu, do kesempatan Butima. Oke, mulai ya bang. Jadi mulai siap kami yang didulimu. Tetak do songo kataku semulai terbuka parapoto. Mulu ngasatahi saudua kita pada terlalu bima antara ni tuita upu saulilin, upu marbona, upu atunu, hami upu mardipos, terbenelu piluhan. Jadi, mula sa pandang aku sendiri, jalo mersadari roh masa kamu tu. Mula ka sadari kamu na tulu. Hami ang muna upu mardipos, si tahu mendukung mahami. Asal mga dinggag kamu sudina. Iro komitmen nami. Tersoni maulala abang moderator.
Butido tong anggi doli Bapak Olip. Oke. Alana ngatabi kita tinga pendapat ni paparan puta sauliling. Berarti dohot bahasa do konokku tidak setuju dengan konsep ini. Berarti tak setuju nasida mabai tugui. Alana di tugui do konsep ini. Nakpe di bahasa pertama nak jadi dokon setuju do hame mabai tugu. Alai kadang boy berdiri sendiri tugu narong do si akka silsila do sudi. Berarti dohot bahasa naboihu ambil kesimpulan paparan sauliling membentuk adok tugu. Nggak pasti. Ngai lana dang boy di bai tugu dang boy berdiri di makna na tugu nanon. Jadi dak pelata suraton pertuturon. Jadi serba abu-abu sudi, abu-abu tong dang adok kepastian. Maksud tuang kiduli Bapak Nisiolip, taulah atau kamu pedia kami, bangtok tunu do parbona do kami, tak pola gabi ngat tahun Orde Baru, jadi nggak berjiwa besar kita. Dang nagabi mangutun warane puta sauli aku tegor kami bihamu dang soniat tonga. Tok do persaurat dengan di gereja, di huta, di adat, sotung gabi alana tapuka jumon, gabi terjadi blok-blokan no songotasia. Nang setabi mah tu na di huta akka di pona pasugit dakingan sunguna tutu nami. So tungga beadong akka pendapat na terlampau sempit. Sirak kita sian pergari juaun. Unang behita merdumu pacu panggida lepe gabe lari tu kanan atau orang masih tegoraknya gabe lari tu kanan manang tu kiri unak paju pang unang besong nieto. Nga tahun Orde Baru kita lahir. So ini datang Bapak Olip, patut kau matong ngarok keputusan siya kamu. Halo Malang. Halo Malang. Lanjut Bang. Malang. Jadi atar songonon tuang gidol ini Pak Olip. Kata bikin nakit syakuta, apapun yang terjadi kegiatan langsung berlanjut. Nah di 2 minggu na lewat nga didokon utusan paparan yo pucauliling molo dibayad do disi ripeni hajuruan buru tabunan dak persidohot tami. Hape menurut tami iko bayno doi jala iko lanjut doi. Nunga songoni nakining keputusan ni anggi duli nami paparan yo pucauliling berarti dak persidoho na sida. HP tuguon ikon lanjut buado sikap muna ima satu depoin persidoho dohamu mang nadang atas langsung mah jawab kamu Bapak Olip pasti nggak tu depo ni pertanyaan ni Syam Malang ngata langsung mah dijawab. Jadi mula so kami lah. Mula menurut tahu dah pribadiku, mula mabain hada haringgano kita kau kesadaran roh. Antar buharu mabain dari roh kita antara ni hamu penaing hahaduli nami tua pusau lilin sudah stahi. Apa kita mabain dari roh. Ulala. Kurang tepat no kita saya membentuk satu siuleon anggo sarong do seniroha dihinta akan marahangi. Ape prinsip tak buharo hita asa maju. Buharo hita asa gabe dengan sadaro hatta. Ape mangulah honop hita tong gabe dang sependapat. Dia tersengod dia hita rapo pasu-pasu marcugut. Jadi seorang sendiri ulala au pribadi kumajo nama katayon. Tapi kiri maju sadari roha. Mangulahu siulaon. Asara potita aka pasu-pasu. Ima cepat dapat sakami sanupu bardipos. Maula tema di paparan nyo puta upumar dipos nga diwakili ang gidoli nami Bapak Nisiolip. Asa daun berarti naga bisa darjo baru mengaliak keputusan.
Ni pasahak maju muse itu Bapak Eplin, aiho anggi arong doak kasaran na ding gasyako sipata na biliriat ba lihat jo ala nga biasa di perpungu aduk di gerita. Baru kira-kira. Mau lihat mak di perpunguat di Boronginon. Jadi nakingan jojor tapat orang tersongod dia nah tahatai 2 minggu na salpu. Jadi tu Boronginon berlanjut Mei. Ada bikin nakingan songod dia keputusan ni Anggidoli Poparan ni Puta Sauliling. Secara pribadi iba lungud doroha walaupun memang dengan jiwa besar menerima di perbedaan non. Ola non patik kosokku sautik nai muse pangnaulang aku sondok ni Anggidoli parapat dihamu Anggidoli nami Poparan ni Pusauliling. Dohamu na bagaimana nupahi di pertadan yo puta atik pe di permulani di pengharapan namin yan sa tujung na tongdo persido tamu. Jadi Anggidoli molo di dok na tua songot tapulo naik donin na dia kena maranggi songot idon yang kekeputusan molo tuh pesari hari ra mula rohamuna manang berubah pemikiran muna songot kami radedo hami sian Poparan ni Anggidoli muna majalo manang majakon haroromuna di napatipakon pertadanyo puta molo songot kami yang nama jolo yau sian Poparan yo puta opu marbona opu atunu songoni nang ilelek nami itu Poparan yang Anggidoli opu mardipos bamaju ma terus alana ngata mulai dang mungkin bion alang di paralang-alangan atik pe dang boy apala bulat sudi akka pendapotta sang gia ma lamar bisuk akka tu generasi ni Poparan ni puta sahaladatu tuhaduan boy muse lam uli denggan disude akka perhamarang giota tujoluan nyarion. Jadi au pe lungudur hakku Anggidoli saudullah lungudur hakku alai ba mungkin sekretaris lebih lungur rohana ala salelengon nasida do mamuti-mutiki manurat-nurat dia masbi akka Poparan yo puta sahaladatuon. Jadi bodo dapok rohai alana sekretaris on update do teruson update. Jadi son iba angkat tangan do iba alai selungun ni rohana siyai anggia ma tujulan yarion bagero nauli dihita. Jadi donon nami Anggidoli do manupahyon jala tetak do pangiduan nami dia kajumpe dia kananeng ro ba bodi hutono muna manakpe hola pananginangi hamu alana bolo sokai medokon tetak do berlanjuton jala tetak do arong do panupahyon muna tu son so kamu ke do kamu bolo songon sabu hati mai di bahasa na maju sanari Anggidoli Pak Chandra do bahasa haton tu hami Poparan ni Anggidoli muna petunu. Jadi sudedo tabote songot di huta arong do songot toto ribe nasida mau lihat di parhuta di yakka Anggidoli do Anggidoli na di huta. Jadi di rohanami ima pangiduan nami molotung sadi hari adong akka ari nauli ari nadenggan di rohamuna na bage naing korak do hita mengalanjuton kami dengan tangan terbuka jala tetak do tekatok kami au pribadi mendokon sotung dibuat tonon di saoran setiap hari bahkan mudokon do di Jakarta begitu baik pergaulan mana persaoran ni oputas haladatu molutupe di lalahamun waing sensitif masalah on ba bolo pas rapamu makatai mang narisak kamu di sana bawa kolej taring kamu jadi tersongoni mang ulala bolo nekon na songoni nama kita berbeda pendapat mau lihat
Mik na moderator, mik. Mulate madi yang gini Bapak disiplin. Naung mga lea pandangan visioner ke depan lu bereng cukup jauh pandangan nih visioner siap Bapak disiplin. Dakingan anggidolinami peparani oputta sauliling hira-hira dangadong opsi nagabi ibaratna unak pola dihatai pertuturun maksudna dak pola dibain oppu saladatu oppu raja boksu oppu hajurua dak pola dibain ditugui manang napolo sendiri jala boru tabunan songo kami boru silitonga memang ngadok tuguni opung nami boru silitonga di huta di si duluk siapa nak pedang di si opung nami hajuruan olan boru silitonga di situ gunami mungkin boru si majuta na luba camora urasa dang arong dope tuguna na di boru tabunan na di hitonggi urasa dang arong dope olah kami do mungkin boru silitonga lain dang di si dope opung hajuruan. Jadi kira-kira adong dua tok solusi tuang gidoli nami pusau liling na gua gabi do karena molo di pendapat sonari win-win solution adong dang na torgabe patah jagung berarti dang boy songonon habis dang adok solusi perlu datong boleh anu muna songonon do dak sihatau pertuturan berarti pertuturan sonari do si jala terus tahira-hira iman main. Kan dak sihata tetap pertuturan berarti pertuturan sonari masih jalan tenutta. Dak pola di suraton. Dak pola di suraton ditugu. Hira-hira dia do dak pola di suraton. Asabu ya toku berek kami songong gabaran unang gabe hira setuju ditugu alai dak pola dihatai pertuturan berarti pertuturan sonari si jalan tenutta. Jala padua udah lupa naik. Dak taringo tatarobbo. Dak taringo tatarobbo. Berarti tarobbo si sonarima si dalat trota. Ira-ira ido nuangi molo boy hujabar kami siap pendapat nai. Ni pagi do mojo kejelasan lebih jelas tuh hang kidoli nami pusau diling. Oppu Gabriele. Lihat kamu jo alana Gabriel alana Gabriel setapi molo salah madokon minta maaf molo salah di penyebutan oppu minta maaf dah tu waka hangginami sama waktu tu oppu Gabriel masalah penulisan na do panuraton di Warnio Puta tetap dorong dibayar di sini. Kita salada tu marburu Tagalung, pemertubur. Dokter bagi apa aning gajo? Dokter bagi bah sudah ribut kan? Nah orang jono dora tu miknai. Nanya teh. Dok ma nak pesutari dah buhi dak pola bai. Asal matar bigi kan? Asal matar bigi nak perlu. Mama. Alang bigi. Ma pajono mo nai. Apa ngajonok kinon? Ay may Sony ma. Yang go masalah panuraton ni Gornio Puta, bata tak dotong istilahna naing ba opus halada tu buru Tagalung. Tagalung. Puta Raja Boksu buru tabunan. Puta Hajuru tetak dulu 5 juta dak palabuha.
istilahnya baru litonga. Kali baru tabunan ni panggilan kami sian pusauli nang pala dibain. Ida tong panggiluan nang. Nak pala surat di alana gabiran surunin na yan nun. Tetap do di surat di si aka gor-gornyo puta. Dokot akar penyo puta. Ala iman na terakhir mamlo puwa jurua pa wala baru 5 juta ma dohot baru silitonga. Unang lima siya kami. Oh, berarti makatai jo siakuta jo adong mungkin makatai siakuta na tu sakuta. Ni pasak ma waktu tuamu na tu sakuta. Wih ngamudum. Ngamudum. Wih ngamudum nih. Oh, tu sekretaris majo, sekretaris daung, adong si pasaton na sekretaris. Indonesia, orang ngaruh ya. Bapak di Siabul Jo, Bapak Siabul. Dang boy dokter ide mana? Ate boy mersuara Bapak Pul. Dang boy ya so terida rupa, bama kono madokko terida kan. Ai setabi ma di hamuaka hahadul yang giduli. Molo na di hutaon. Iya nahu ikan nahu dokko berarti bersandiwara Bapak nasi cara tuhamu ngaing pangaratona opusawililing. Molo na tuhami imana maka tahun sitong jala tikos jala di BG si pareon nami do dohot na tua-tua. Dang masalah tasurato dihorong ni opuhajuruan boru si majutak boru si litonga boru tabunan. Ai hita do si boto tarbota. Molo gabe Dio sa imana doi, ba imana ma na mamikiriwa. Ayala ni idoy gan nagabi ni ula honon sampai ni bar minggu-minggu iba margotong royo. Ayang ko sorok yan do pakatayo songoni ra mungkin luluat tado ari natipak lao mabay pertaddan yung putaw. Alaya lanong nga ditulupi. Kaya ko kamu jubang pangiduan ni imana iko parono puta hubarohami. Alai kubay kami dotong da sebagai songon ahana molo soro oputai na dia rusiula honotta molo dang ro oputai si panulupi mahita di konsep naung binain ni pangaratto niatana hula kami sai hula kami ala dang ro imana tu parabotom bersuguk nai lau hami madapotto ni mana di sidu sude pinoparnio putta na opat dohot akahanggita na siya si tonggi-tonggi nalau mabigi keputusan ni Bapak ni Sitara. Jadi au gabi bingung do nakining hola dung makatai anggi dulu ni iba kasatabi si Rexton nok sepakat parhuta doho pangaratto. Jadi tang masuk logika behulalan waing keputusan munaun. Berarti adong waing dison na berdua aha. Nah. Berdua holong. Berdua holong. Laus patakak kamu maju ang giduli. Maka tayo maju hamudo hupacadra. At tersungod dia do alusmu tikinarona tua-tua pinoparnyo puta na tuluopu mandapoto kamu tuh tata si tonggi-tonggi. Suku kamu majo dohot sejujur-jujurna menukut tu mana. Tohoro di dokimana songoni alus na tuhami manang nahami do na salam marbinege. Adang naholas sahalak dang na dua halak. Lu bisa 10 halak kami na di sini. Atar songon ima mulo songon informasi na bui pasahaton nami ubain na gabi huulah kamion lao mabain pertadanu puton. Maliate. Malate matu ahang ni bapak ni Sirik na siya dulu baca mora si Gotom. Luar biasa, cukup terang suaramu na satu meda dohot tu di sana walu markono te. Tu penasehat nami marsuara jong sia. Alana ngalamu na salah mabegido hita di pendapat ni bapak ni Opung Gabriel rakingan. Kala sada do na subui di suraton ima boru tabunan. Ima rawon na ingat
molo dak pula dihatai pertuturo berarti pertuturo sonari nggak berjalan. Do tinggal. Dang ihatai tarobo ba molo mabay tugo kita molo nang pertuturo sonari do dak pula gabi masalah bigulala. Ulat sada naman ang na perbedaan unak pula di surat baru tabunan di ripeni oputta satabi oppu hajuruan. Ulan ini on nama permasalahan na bui tapi cahok kurasa na bui baru solusi na bainota. Tu panasiak nami nga nang murum do panasiak nami nga dina. Alana situata sa Jakarta so muncul lah sida. Situa sa Jakarta adong do warna alai dang muncul na sida naing mengalap hata dunia niba alai dang bui muncul. Ate wado penasihat nami sa Parsamosir. Oleh ate di kesempatan narilian ni moderator tu iba. Jadi duduk permasalahan nggak jelas kita sudah maboto. Jalasian awal pesa butulna ido nagabe masalah. Jadi molo sian awal dapat sonon. Molo pertuturotai ngahot. Mulai sian awal visita tujuata menyesuaikan tarobo tu pertuturon. Asa adong pai huti-hutonon ni akka pinoparta di pudian. Di generasi ni orang tua na parjolo or dang boy di patotaon. Selalu berbeda tarobo dohot pertuturon. Sonari di generasi ta mana yang tercoba terbeda. Asa adok si payuti foton unanong beta datanya be di akka pinoparta tupulian nyari. Menyesuaikan tarobo dohot pertuturon. Hahang kita nakiksa sitong-kitonggi kita do komit di pertuturoni hot. Kan itu rumah. Alai baru tabunan di oppu hajuruan unak pula dibain. Nah jelas ngabe be dang namartino do langsung be hita na opat. Itu lapatan nih. Hita na opat oppo Marbona, oppo Atunu, oppo Sauliling, oppo Mardipos. Jadi kalau soalnya sebetulnya di situ saya urokon hamanaton do ido poda molo tuakka nama hamarangi. Tuhamuna hang kinami nasa sitong-kitonggi ikotong do manat. Hami pe manat. Asa mapareahin na dinggan. Molo tayo hutihut siya na awal tabukkaon. Katamu tikini awal bahasa guru di nadi hutaman namu. Odo to. Sa guru ni hutama. Ito sa huwag na perjulo tikini makatain jumjumon. Baru tapasa mo tunani huta. Asadong hubungan na nakiktunedokon ni Pak Erik Nasyakuta di bulan di huta mau. Ay patorang amani Erik na king sa butul na. So dia kesepakatan ini di huta pada waktu. Dungarong kesepakatan ini ima sampai na direncanahon na parohon ba ngadong rupa ni dua godang na. Dia mana idokon nyopui molorodo ima tapajadi. Alay molo sorodo ba tapajadi ima songon naung direncanahon sejak awal. Ape berubah kan udah main. Tong do hamana to nanggia opo Gabriel. O hamana to do na hoek kami do tu hamuna. Masih tertarik orang ko nakiktu nedokon ni ang gini ba na siya sipak parsibakko. Dang ito. Ito saya tuleo lututu ang goso anong do sa ni roha kan ito main. Tuah uleo nang gosorok sa ni roha. Jadi
hamanaton no baik kami Tuhan muangga. Boha pangidon nami Tuhamu, pangidon aku Tuhamu. Dicoba jo di sosialisasi hojo muse. Alana memang dakola di margata, dakola di outputa akan terjadi songonon. Na julu memang hal-hal na lumrah di. Kalau tabereng sejarah ni boru pareme tu botona do. Langiro lari ma boru pareme itu sebulan turu darat. Pas orang ma musei si Raja Lutung. Tapi bisi musei la boru pareme la di paramang-amang do musei anak nasi Raja Lutung. Jala duk ceritahon hal na songono marlaning-laning kami do takado ngalo dikudi. Ternyata kurang do najului huroha danga pola highlight songono. Kertani roh connecting na koni abang si Natalia. Memang najului dak kaila songono. Ino. Sudedo aka batak be dimaklumi do manangdang na hamila songono. Tapi nak king haringgano don tapara asa sedaro hatanyan asa sarupa tarobbo do pertuturatta. Sehingga nagarong betendetan dia behadua dia kapero. Omma sada nagabisi pawiti huton perjuangan ta pas di generasi tahun. Mau terjadi don nono kurasa masih belgaro pak korhona tu pino parta tu haringgano seterusna. Dangan pula genjang do honokku alana anggota katana kotu sok kata rompon dengan pala buat tusion. Baima elek nami ima tuakka hanggi nami sa tonggi-tonggi. Songoni masih na Pak Moderator. Pasama tu hamu se. Malati ma tu panasiak nami nunga cukup panjang lebar. Waktu nga menunjukkan jam 22 manang 22.30 teh hulala sarupa jap teh 22. Tertarik Abang per Jakarta maju, abang per Jakarta. Ai dang muncul lah si dengar ngai si be. Abang. Tetapi stok jo so tikir rumah nabai hatani persamo sernak kini kan. Sotik nama lengkapi. Oh lo. Namula kami tanggal 7 bulan 12 2020 teh. Ya, 2020. Au para Pak Septa, para Bapak Nisi Lotain, dot Abang Priska. Dipakatayo di sitik kini, luku paparhom masudi konsep natutubu dot konsep ni sarik-saring. Jadi dicetak doi, ditulis, dibagikan, dirapoti, dijabuni opodonna. Detik kini dia lusi Pak Chandra doau, ngasih 7 behami di konsep ni na siya nabinuan di Pangarato. Alai, unang jo pitor di stempel ay boa ro oputta mardungo-dungo. Imenakin lanjutan na gabe di paju mau putta. Imenakin lanjutan na pinatorang ni Bapak di Serik. Satu na dewi jowo putta dang ro, satu na marapot muse, satu na ditaruhon, haputusan ni rapot tu jauh ni Chandra. Jadi memang nang berubah do museon, mang nasongo dia manuaing terjadi di internal ni anggi dolit dapu sauliling, barang apa labi noto songo dia prosesna, sehingga menggol Bapak ni Chandra. Sien akka haputusan nang dibuat di huta. Dia tersongonima, jadi songonau mendokon hamanaton nong merdalan hamanaton namar di ruhut ni para hamarang gion di huta. Bahkan au sangat salut mamereng natutuat na di huta. Akan natutuat ta horong ni bapak ta. Lau madapot ton Bapak si Chandra sebagai anak. Seharusnya Bapak si Chandra ke Roma dapat ton tua-tua. Hasta mau terurun ni para mara akan nomor tua-tua dah. Kita sonari rencanakan na pasangapon na toras taruh sa dulu. Alay nga asape olo na tua-tua ta akabapak ta lao madapot ton Bapak Chandra sebagai anak. Jalan nggak dihatai di si.
ada gabe menggol muse sonari. Nah, atas soni mana horok dak kola na dia na horok konon songo kilas balik mon. Bina ulah mau tu moderator melihat. Malah temalik itu atah na mengulangi muse mungkin mengulangi markol kembali akka naung diulah di huta. Ala di sodo situ atta par Jakarta tarida dona sida ya udah karu wereng buhini. Tarida. Oh nggak tarida be. Ni pas ajo waktu ala na senaknya say uber kami. Nah dong mungkin tamu nuaing naruh nami. Ni pas majo pendapat sian situ nami sian Jakarta. Lagi buka rupiah mik na. Mik na abang. Mik abang lagi buka rupiah. Oh ya. Oh ya. Sama aku musik. Halo. Ini lah kini ya. Di sini pelai video na. Oh di laju ya. Terbagi itu suara. Oh. Ngawi be. Orang ngawe. Jadi melihat mah di hita. Dia sudah pakai tahun katari di hita karena berhamarangki masih tari parat. Alai perlu paboto nonton. Anggona paling mengatusi sebetulnya tongol sendiri kurang mengatusi alai panga. Nah di huta do mengatusi. Apa nak ingai patoran bapak ni si Jackson do. Bapak Erik Joksan. Bapak Erik na secara rinci na sepakat. Ido mana di huta sepakat diulah mabailahani. Dia belum pe siap pengarat to arong hasil rapat ni Anggi Dolita Soliling bakal ada nauli dui. Kalau asa manati terapa membaik keputusan. Ayarong do konsep tugon asa mulai awal ngadi pamasukon. Konsep tuguna tersogod dia teh. Salah itu Pak Put. Tampil hon. Salah datu Martubur. Kalau Boksu. Mangai bangai tampilon ama Hajuruan. Mangai mana? Adong rumah komentarion siap kita nawar hamarangki. Terutama may sian Anggi Doli. Para sauliling dohot mardipos. Apa to nakina bang nion nomor 2 don channel Hajuruan. Tugu ingat dia. Mana? Tugu. Di Panuratoni do apara? Di Panuratoni do nang nakom. Dan masalah surat naik dia. Tugondo. Salah dia tu anaknya sada. Allah. Martubur ya, anaknya sada. Boksu anaknya sada. Hajuruan. Iya. Adong do protesor. Di situ atau persoalan on. Di baru tabunan. Masyarakat seliling utang diprotes. Ai do nang masalah na para siduli. Sampai saya tatorucon pakai tayo dangi. Nah, masada. Kemudian keputusan ni paparan Opus Sauliling. Setuju mampet tugon. Odo kan tuguin na maksudnya. Iya. Odo kan? Iya. Catat. Unang di hati tarobo. Iya kan? Iya. Unang di bay baru tabuna di Hajuruan. Iya. Unang di hati tarobo. Jadi awadong ko di Jakarta. Aka marga-marga naso aka hada tarobo na dang jelas. Oi. Nah. Jadi hita penon mar hoy ma. Tu paparan ni Sauliling dohot berdipos. Oi. Sudah nyata tarobo. Setabi abang rala jo hola Sauliling do pesonari. Baik, Sauliling. Nang do pesta abang do berdipos. Tarobo dina berarti ahana pejuan. Oi, ini mah. Dang Anggi, dang Abang, dang Uda.
Tadi lo kan? Air rakyat dak sihata tarobo inda iyo keputusan ini. Ale boleh dokon tarobo nong berdalani ima ditorocon inna lain. Odak sihata tarobo artinya menjuaha mahita tu peparan yang dudilito. Terutama sopo sauliling. Oh ini naman non. Ay masada akka keputusan aun sodo kasoda tari luilu ama pigi barito. Apa di hutan nggak diulah. Nama saya di Jakarta nggak sepakat tergantung Tuna di hutan. Nah di teke nih di sidu kituai merapo. Nah, tapi anggi di bahasa rekson di dokon keputusan di seluruh Indonesia ron. Ya dok foto masuk dia jadi babina sama tu ketua dah. Tapi peparan di sahala datui nama baik perhatian khusus. Menghormati leluhur, opu sahaladatu, opu martubur, opu boksu, opu hajuruan. Nah, iro, nah jadi bolos songonau di torcumon, no konsep songonon, jalan di situ juta daripada dalam merah. Bahwa istilahnya bolo pertorobo kedua bereng di sini ai nak pula dihatai na aku saulilin menjadi baku ama kita menon barhui mah ada gudang di Jakarta Sony dak tu tarobona ujungnya majo woi inna HP udana ya kita penno Sony menon satu perparata HP kita naik padinggat tuh dengkat do torop ale denggarado kebenaran. Tabonaran mata ila. Anggota orok dong lain banget tabere. Kita nama kebenaran do. Tailek-elek ma ang gidulita. Na jolo di patupa tarobo. Ada kotu sihami. Tapi tahun 20 diralak mamuse. Sama ni do, mamuse? Ido. 70 kan? Gabi diralak do tahun 80 teh. Ya. Kembali mah musik song na Somali dangi. Kembali sebelum di tahun 76 dua bang na berubah di usul perubahan tarobone baru sehingga mak habis tahun 20-an kembali pak musik ke Undang-Undang Dasar 45 ke pertuturan nasional itu. Apa kita no generasi penerus tuh. Nama kormati leluhur kita. Aku lah anggo songonau, anggo sotuturi, majau opung majau ada kalau dia. Ai sope sudah akka perjebar apa so nabi noto be Jakarta perjebar so dia. Apa kita namanya handali leluhur, menghormati asarong do tempat ziarah tatu tempat nyoputa. Itu nata. Enggo pasu-pasu siat Tuhan itu. Alai menghormati leluhur linggado. Itu na pikir apa di hutan nggak setuju. Na julu si isiro peparan opo sauliling na di hutan paratai. Si dapat Pak Chandra. Itu na julu na waktu awal-awal dibuka apa terakhiron diuloi maka ada tua makatai gak kan tak kasta tapi ke sial tua jalai marah masa pagu-pagu pertambahan ini putai so nau nggak biar orang lain bang ima si bahasa toku kita jenggo bolohitan no kesepakat taturut cumai dengan catatan jangan dong rasa dan mengalihkan kita nggak tahu elek sudah nggak dengan hati-hati panitia taturut cuma nggak kurang mendarat biasa dan masalah malu atau apa tapi biar ke belakang kopara nih besar sahalan yopu ya ronggo nak tuani rumah masuk baso alai lilu ala kape dibuat do ani si tu kanan. Jadi kita pe songoni apa ate.
Posro aku di ita masih tu sama ita. Jadi songo dia konsep mana songo dia beda no konsep au. Si pangului mah, si pangarat to. Ido si pasatokku alai manati tate. Yakka di bagasat tangiak kita. Ada kalau kita udah tapi kiri tuh generasi penerus tuh. Sagari nadinggap pebinain roado di dongan. Jadi ope upasa ma tu panitia dotak kita karena tua-tua tuh ka oparan ni sala da tu asa boy nian taripan di pasikop anggi doli sauliling ma keputusan ni na dihuta ro pangarat to una ngarong ber ahanon apa nga dibain action ala ni keputusan na dihuta. Dalam pangarap tu pengalian mandat tu na dihuta. Ima nabuhi pasatok. Orang nama maksa au. Da kebetulan do paparan ni sala ada tu. Anggo paparan di libsyoki ngau mungkin beda do. Kate. Ale ala paparan ni sala ada tu. Ikum marsido do au. Mulai ate. Malati ma di situ nami opung Gabriela sia Jakarta na mengalia pendapat masih mengharap tu paparan ni opu sauliling adong perubahan sikinal na ya tu hang ni aja bapak ni Natalia saya dong dupirana setiap jo moderator anak semakin larut tinggi naurok dituntas sama jolo pernyataan sikap nio anggi dorita pumerdipos asetaboton non secara utuh sudi jangan boy mertanggapi dung di pabuana sida pernyataan sikap nio pumerdipos tersoni maurala ay nga dua hali rakyat pasaha takka karena tua-tua do ita dah 2 hali be. Oro na oro kondang pas de pehura nakin alus ni anggit ta. Na oro kon do rap do hita mangulah honon manang na baru no tersoni mair na oro kotak kasma tidak masoni dah di balanga tersoni ma. Setabi moderator, setabi. Olo. Atar sono datong. Na pinangi doni ketua tu paparan yo puta opo mardipos anggini bapak ni siolip molo tabi gido nakining sikap ni paparan yo puta uliling dang parsidohot ai dotong na 2 minggu na liwa di dok molo disurat buru tabunan ape tekad ni na dihuta ikon maju do terus terserah terlepas na 2 pendapat na dihuta do na di pangaratuan paparan ni opu sauliling molo maju paparan ni opu marbona do opu perdolok siapa opu atunu buat sikap muna tanpa paparan ni opu sauliling itu na maksudna asal patakas maksud ni ketua. Malati ma di abang ni Bapak malam. Bani patus mah tu Bapak Olip. Urasa rakingan ni do tong tujuan ni hataki. Na kepastian na final. Ala songoni sika ni oputta pinopar ni oputta sauliling. Tu pumardipos tong do songoni manang na do hami mabangun tugui. Dia na ditulupi ni oputta mardipo obat potabona do oputta satunu parsido do hami si kira-kira songono manang sikak na Bapak Olip mungkin na dipangi dunia itu oputta marbona do oputta atunu ni pasama jo waktu tu Bapak ni si Olip tidak teh jadi mulai mah dia banget teh lo marula-ula kita kami mengendapat satu hari enggak. Jadi mula sama kami naing. Mula apalagi hubigi cerita sakuta ngasih tulu.
Ulala holo mardi posyedo na menolakon na jului. Alai alarong do rupani dihita kesepakatan membuat kedodeng kan. Holo rohami rupani manghitok kabu hadulina. Di sonari PR tamo. PR tita hitanya tulu mau. Tua haduli opusau lilin. Anggimu opusau lilin. Asa totong mahita manoso-noso inasida. Asa buhama sa dinggak kita kana martinduhon. Kompak. Sedero hatta. Ima jo perta jo ulalajo. Ima jo sepeda pesanau. Boleh ate. Harus patakas mau juang giduli. Jadi saya mahina jo tidak. Terlalu mobil matu abang ni ba nari huta isi rota nak kining Pak Chandra. Jadi tapati ko sumajo pakate otta sudah sida jo. Atas mo dia rututu. Asa tamai tak kamangulaw na kasulaw na dinggan. Anong taulaw na kan sulaw ta. Apin na di ba? Dang dapat rohana. Na di ba mendukung. Atas mo dia ro jadi na bingung di ba jadi na. Jadi eta PR tanda tulu mo. Upu marbona upu tunu do tu perdipos menduk tu dasira upu solilin. Tepuk tangan Joita so. Pamulo na gabi sa muni mana pendapat nasira. Alang kesepakatan takut berlanjut. Tepuk tangan. Oke. Tepuk tangan jo top mardipos. Jadi ngata BGB busuk jabuna tu paparan yo putamar mardipos. Jadi dang namar naluja hita lau pa sahato nakka nauli na dingkat tu paparan yo putta sauliling. Ulala dang nagabe sepinal-pinal naon dang mungkin hula pakilalaku. Unang gabi patah semangat kita. Terakhir aku bereng lau manubak tu rencana to luar biasa gudangna. Luar biasa. Holan nak sosialisasi do naswadong di baga bidang ni boto akka buruta. Holan di boto adongi bah tor siania senirohana mangalea nakka gugutok tok doho sudi. Ala-ala senirohani sana, alor senirohana mersedak ka hula-hula kina rohana. Jadi molate ma dihita ala waktu ngabuira tatutup manang na adong dope si pasahatota. Dia hang niba ang giduli niba anggo bapak ni si opung ni si Gabriel nga dak muncul bete si Jakarta. Kamu be Permalang maju Permalang. Kamu lagi mana? Nung apa? Ndak muncul be. Dan terida be. Aido maksud tu akka songono madaba. Maksud tu songono halo. Permisi bro. Halo. Oh, lanjut Abang. Di bawah kesimpulan rapat, salah satu contoh saran bahwa hasil jom malamon tugu dilanjutkan tanpa keikutsertaan opus sauliling, tetapi berharap di kemudian hari akan ikut. Misalnya, contohnya, tugu dilanjutkan opu marbona, opu atunu dohot opu mardipos. Harapannya di kemudian hari menyusul opu sauliling. Tersungguh dotong alai konsep ni tugu tetap seperti yang direncanakan. Jadi adong mah dibain keputusan na pasti si Tio Pota. Unang artinya kesimpulan sian ketua sungguh mak mau lihat deh. Ngolati mah adong dope pendapat siak kita alana setawi jo nga dang muncul be da hanggita sauliling launa sida urak sangat do hitak kana tu lala baba mulo ibaratna lau maju babar misia tidak pula na harate ibaratna asa tua kapakai totta sudi alana molo pe akabida pendapat wajar di sada akad ma pertuturum manang na maroko pusong na koni par Jakarta rakyat situ nami wajar do rasa sudi do adok perbedaan bahasa akka putna na jolo akka dua istri na satabi jo memang na jolo adong do na satabi lau melahir hon ala danong medis gabi songoni ma gabi merujung manguli ma muse
Gudang do kejadian songoni. Gabi tulu istrina na. Bahasa songoni tulu na jolo istrina. Alana medis darong manolong na jolo. Malari ko sendiri dibantu si baso. Ba adong makan na tetanus so na dokter ba marujung may naktay mangulim si. Tagudang do ka cerita na jolo tong todi na do ne. Jadi anak pola gabi perbedaan ini tabain gabi menjaga jarak kita. Ulala ado pesihata teta tu akka ketua do takka penasehat do sudi akka hitana pungu hangginami. Anggo resume ni hasil to nga pasti dibayar sekretaris no resume na nga pasti dah ngalana dia hado pungut to dia hado direkam do dang boy mago mungkin sian kepusata perjulu syakuta luar biasa do dihadiri tu bapak Nisiri sagor kita ngate gabe dak pula terboto gabe sagor kita di Surabaya do menjula salai bui sagor sapangguarak kita te. Nama muncul lah ya. Tetapi juga muncul be anggidoli nami opung ni si Gabriel. Nakiat sanga uber kami na waro na yang narodo na yang udah di Jakarta naroa nami opung ni si Gabriel. Gabe terlau naroha. Alara nak pelaliling be tutupot nama Jumon. Ada pe si hatata tuhita. Merasa kesimpulan nama bah ngalana nga robok borngin. Ima dah. Urasa boy mata jahadi hatta di grup tamersugut ngadong resume yang kurang pola diulangi bi urasa sejak pola langsung buta simpulun di sosonari Pak Moderator sasong narong ripunan ni rapot tadi bagas bonginon mulada bolonarok polarong be nama be pendapat asa tabain songon ripunan nak betul. Nauli, Aisima pasato dakia daku catak muse, buido sekretaris pasato. Langsung maketuai. Apa? Ketua. Ate, tu ketuai mani pasah ripunan ni ata. Jadi melihat marita saluhuna, melihat ma di Kabupaten Puta naung mandohoti rapot Jum di Budarion tanggal 1 Oktober 2021. Nunga sudah kita mabain aka pendapat, usul, dohot aka saran, dohot bahkan patuduhon ketulusan ni rohatta. Mata bereng naki sekretaris songo dia dungun ni rohana dung di BG keputusan dari pabuani anggita Oppo Gabriel dan Oppo Sauliling. Ala memang imana do nama mubuti sa luhu naon mulai sen awal. Sudah administrasi, teknologi, dot media na tapakke sudah sen ibana do. Mungkin jumope dibayar ibana do. Aw yakin dibayar ibana do. Setiap kali pertemuan konarong do bayaran non mang na $3. Alai darok pula di pabuon tu hita manang na tu umum tersongod dia. Aku nak sangat terharu do di naperet iluni bana mabegi keputusan ni anggi dulita Sauliling. Ala memang sian awal pe rencanaon dah dong rekayasa di son. Jala memang sian hati yang tulus do. Jala darong na diuntungkan di son mang na dirugikan. Sadok haulion naung merdada di tonga-tonga ni pasaurat tadi huta. Satu pangaratuan ido na neng taris-tarihon merhiti panuratan di Tarobo dohot mambay pertadanyo puta. Jadi najulukan sen awal 2 agenda ni panitia. 5 patotahot Tarobo dohot mambay pertada ni oputa na opat naso tapature dope naso tapasipat dope. Alai seiring berjalannya waktu dohot mengakomodir keputusan ni Anggidoli Oppo Sauliling di tahun 2010 lalu
agenda pertama ima patut tarobo obartu keputusan di rapot nasida dapat lestaringo tarobo dianulir mai. Jadi tinggal masih ada naik agenda ni panitia ima nambah pertanda. Ku marupaning satu nama bain konsep ni pertanda, satu konsep ni saring-saring. Ngapiga-piga hali mundur dohot alasan mengakomodir pengiduan ni anggiduli opusauliling. Jadi tinggal nama sada agen, tinggal nama sada konsep kompromi terakhir. Manuraton di horong nyo putah juruan ima putah boru tabunan. Ngapi gahali rapot jala memang ngasian pemikiran na paling dalam inama songon final ni konsep ni tubuh. Mododang adong putah boru tabunan hampir dikatakan do tubuh tidak punya arti. Jadi songonima perdalanan ni konsepi satu sedarion jadi di bawah sedarion ngaripasahat peparan putah sauliling dohok mardipos songon pernyataan sikap ni nasida. Jadi dohoton songon ripunan ni rapot tadi bagasan burginon ima na patibohon oputta sadadatu boruh tagalung oppu martubur boruh tagalung raja boksu boruh tabunan hajuruan boruh simajuttak boruh silitonga boruh tabunan jala sian hita na opat oppu ngadi sepakati tolu oppu be konsepi ima oppu marbona oppu atunu dohot oppu mardipos dengan prinsip jala dengan sikap terus maju jala di baga saboranginon nak pesongoni keputusan nyo puta sauliling posro hatta martanya kita tuja huba anggit tujulan nyarion nilehon roha na marulak dope sian poparan do puta sauliling asaboy rap dohot tita mangulahon sakapon mangulahon ulaunon na patibohon oputta na mabay pertanda ni oputta dan putus asa do pehita rison saat paling tidak satu tanggal 30 bulan 12 2021 diperetakan batu pertama. Sudi akka tahap-tahapan haruan nalau ulah honotta semulai saya peretakan batu pertama satu pembangunan satu pawasuk saring-saring satu ulau bolon terus do anon obartu keputusan ni rapat nari buta terus do pabota Tuhan gidolita oppu saulili sadi hari nasida ro nauli mai dengan tangan terbuka tajalo mai jala-jala otta mai jadi tersonima hulala keputusan ripunan ni rapot tadi bagasan borginon mulai mari kita saluhuna jadi pasu-pasu Tuhan mahita jala tangyakta gomos tutuhakta asa marula roha rope anggidolita oppu sauliling asa boy rapita mangulahun jala mangadupi hula-hulata terutama ma hula-hulata bulan atau sonima keputusan ripunan ni rapot tadi bagasan borginon mau lihat pinasahat mau itu moderator. Malati matu kituatta naung mangaripun songor resume ni rapotta. Nakiat sanga muncul amang berutta do ler tapu bulut nakian alai gabe hilang. Isi do amang bulut tadi sanga muncul nasida. Oh ler tapu bulut nak dangarong deba. Sepak ro nak memang. Ro sanga muncul baruon
pamurut tadorao sia tonggi mungkin naing arong alay dang nang muncul be. Jadi aka minggu na Roma mungkin jukta tetak do hari minggu jukta musea te ketua te. Di Papua mamuse. Mik na ketua mik. Daw ngaringgan. Ketua. Oh, oke. Oke. Atong do hita jum minggu malam manang na om jum menon tu minggu na Roma hita muse. Ate, abaro hatta. Tu minggu na Roma tao. Minggu na Roma hita minggu on dia enggak ngaon ya te. Olo. Ado rakso di tu pan non bersiap-siap ya mambat tanyak ta situ ta Bapak Evelina te. Bersiap-siap. Bapak tanyak ta ya asa ho manutup jadi molate ma sude tu hita. Terlalu mau bitu hanggin nami si tonggi. So tung gabe ala ni on gabe hita menjaga jarak daung. Tetak na Jakarta ke Persada Muna. Ulala lebih koko mamuse nakpe ada perbedaan. Kita biasa di perbedaan di sada organisasi. Gabe kendor. Usul. Gabe adong muse songo. Tapi moderator Permalang nang makatai ya. Oh Permalang, oke. Silakan. Akta persitonggi-tonggi manian pengiduakku. Oh, ba ala sahala nasi dulu son. Songon paparan putta sauliling ba. Tuopung Gabriel mani pasahat songon mabait tangyak ta butima. Berbahasa Indonesia mau teh. Oh lo boido bahasa Indonesia pe boido. Martangyang mahita. Segala pujian, segala hormat, segala kemuliaan hanya bagimu Tuhan di malam hari ini. Dan kami berterima kasih dan bersyukur di mana Tuhan sudah memberikan kami kekuatan, memberikan kami pertolongan, memberikan kami Tuhan pikiran yang terang, pikiran yang jernih. Begitu juga Tuhan, pada malam hari ini seberapa kami yang hadir di acara Zoom pada malam hari ini. Biarlah Tuhan senantiasa juga memberikan kami kekuatan dan senantiasa juga memberikan kami pengharapan ya Tuhan. Karena kami tahu ya Tuhan, kami manusia yang banyak kekurangan, banyak kelemahan kami. Tetapi kami memiliki Allah yang besar, Allah yang dahsyat, Allah yang luar biasa, Allah yang sanggup melakukan perkara-perkara yang ajaib di hidup kami. Karena kami tahu ya Tuhan, kami sebagai manusia banyak juga segala dosa, segala pelanggaran kami ya Tuhan. Tetapi kami tahu ya Tuhan bahwa darah-Mu itu boleh menyucikan dan menguduskan kami Tuhan. Sehingga kami kudus dan layak di hadapan Tuhan. Bapa yang baik, Bapa yang berlimpah kasih setia, gunung batu kami, keselamatan kami, kota benteng kami, perlindungan kami ya Tuhan. Banyak juga sudah yang kami bicarakan ya Bapa. Tetapi kami yakin dan percaya ya Tuhan. Berikan ya Tuhan kami solusi yang terbaik. Dan terangi hati kami, terangi pikiran kami Tuhan. Sehingga kami seluruh peparan Opus Haladatu ya Tuhan. Boleh bersatu hati, boleh senantiasa bersyukur di dalam segala hal. Sehingga kami Tuhan sehati sepikir di dalam Tuhan. Dan ikat kami dengan kasih-Mu ya Tuhan. Sehingga kami boleh senantiasa diterangi oleh kasih dan berkat yang Tuhan sudah kelimpahkan dalam kehidupan kami. Kami bersyukur Tuhan Yesus. Kami yakin dan percaya melalui kejadian ini ya Tuhan. Kami semakin hari semakin dikuatkan. Semakin hari semakin dieratkan di dalam tali kasih-Mu ya Tuhan. Untuk seluruh peparan Saladatu dimanapun mereka berada ya Tuhan. Dan saat malam hari ini biarlah Allah senantiasa menjagai. Biarlah Allah yang mencukupkan segala kebutuhan kami ya Tuhan. Biarlah Engkau senantiasa menerangi seluruh pikiran kami. Berikan kami hikmat. Berikan kami kebijaksanaan ya Tuhan. Sehingga kami boleh Tuhan melakukan perkara-perkara ini dengan senantiasa berlindung dan bersandar kepada Tuhan. Terima kasih Bapak, kami serahkan hidup kami ke dalam tangan Tuhan pada malam hari ini. Biarlah selalu seluruh istirahat kami Tuhan, mari Engkau jagai Tuhan. Berikan kami kesehatan, panjang umur, sukacita, damai sejahtera senantiasa ya Tuhan. Sehingga kami boleh menikmatinya ya Tuhan di malam hari ini dengan penuh ucapan syukur kami. Terima kasih Bapak, terima kasih Tuhan Yesus di atas semuanya itu ya Tuhan.
Ampuni segala dosa, segala pelanggaran kami ya Tuhan. Mungkin banyak kata-kata yang menyakitkan hati orang ya Tuhan Yesus. Mari Bapa, Engkau kuduskan kami, Engkau sucikan seluruh hati kami ya Tuhan. Karena kami tahu ya Tuhan, kami harus menjaga hati kami karena dari situlah terpancar kehidupan. Malam hari ini Tuhan kuduskan kami, dosa-dosa kami Engkau ampuni ya Tuhan, sehingga kami layak di hadapan Tuhan. Dan doa ini kami persembahkan hanya di dalam satu nama Yesus yang berkuasa di bumi, berkuasa di surga, dan senantiasa berkuasa dimanapun ya Tuhan. Terima kasih Bapak, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami bersyukur. Amin. Amin. Oras marita. Oras nate songoni satabi jo pendapat dakingan so tunggabe di grup ta ikon doho di jukta pangiduan nami oputta saulilik so tunggabe kendor tentu do ita melaksanakan Jumat pasat tamu tu pinoparne oputta sauliling di grup ta doho di jukta tetak do nasida rap doho do ita sudi dah so tunggabe alanian non adong na keluar doho nasik satabi napurat tano-tano ranking masih ranggongan badat pada udao to ditayma masih gonggoma butima. Ibu nek tinggal boy pe japi-japi gon sejen. Ay molo jam nay do boy gajang nayon. Narok ko mulak karongan naneng termudum boy molarong do pedongan naneng masih rares tokin nay ba nauli